آية عجيبة: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. L'aya-agi nsemma-yas acḥal iberdan, الآية الراعدة. L'aya 11 من سورة الرعد. Ayɣer الراعدة? D rreɛda, Allah ibarek. L'aya-agi, aytmaten, yeḥwaǧ-itt les psychologues, les sociologues, imawlan, lecyax n lǧameɛ, wigad akk yettṛebbin di ddunit merra, ḥwaǧen l'aya-agi. Akken ma nella, sans exception. U tefka-yaɣ-d قاعدة ذهبية, قانون. Tefka-yaɣ-d سنة من سنن الله التي لا تتغير. Bimeɛna, a win yebɣan, mi nṭebba qqaren akka, ma yella yiwen yesɛa une maladie, ffɣent-d les symptômes, yeɛni ɛalamat, di le corps-ines. Ṭṭebba ad k-inin, ad nruḥ ad ndawi la source, ad ndawi aẓar n waṭṭan. أصل الداء, ur yettdawi ara kan l'aɛraḍ, les symptômes. Ad yuɣal s ufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiḍ yerka. Netta yuḍen, yettwaɣ. Walakin ṭṭebba ttdawin kan ayen d-ibanen, i wayen yeffren. Walakin ma ruḥen xedmen diagnostic igerrzen swaswa, iwḍen ɣer ṣṣeḥ, iwḍen ɣer lǧedra, iwḍen s aẓar, diwan-t dinna, bqa ɛla xir. Ad yuɣal umuḍin yeḥla نهائيا. طبعا kulci بإذن الله. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Même di tteɣyir i nettwali di ddunit, les phénomènes i nettwali, leɛwej, tawaɣit, les crimes, le suicide, la drogue, yakk ayen nettwali yakk i ddunit, leɛwej, lqella n nnḍafa, les poubelles iketṛen, ttebdir, lisraf, liḥtikar, rrecwa, rriba, lǧarima, yakk lecɣal-agi merra, nebɣa ad t-nekkes. Nebɣa ad t-nekkes, xaṭer ulac i iferḥen deg-neɣ, akken ma nella nenneḥyaf. D acu mkul acu ddaraǧa-ines. Alors Rebbi yefka-yaɣ-d un remède, ddwa, yiwet n l'ordonnance ack-itt. Yenna-ak, ma tebɣam ad yeḍru un changement radical di tudert-nwen, di tmetti-nwen, zwiret deg yiman-nwen si daxel, si tnefsit. Xaṭer kulci sin i ibeddu. Kulci sin i ibeddu. Ma yella tteɣyir, un changement n ṣṣeḥ di tnefsit, mbeɛd Rebbi ad ibeddel akk lecɣal-agi. Ad iruḥ rriba, ad iruḥ liḥtikar, ad truḥ rrecwa, lmelḥufus, ad iruḥ le suicide, ad ruḥen les crimes, ad iruḥ kullec. Ma ur ruḥen ara complet, ad neqsen. Hada ma kan. C'est pour ça Rebbi yenna-d: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا. Seg wacu? ما بأنفسهم. U nenna-d acḥal iberdan, التغيير الحقيقي يبدأ من النفس. Lidalik, akk lexṣar i yeḍran di ddunit, ssebba d tanefsit. Neḥka di surat Yusuf, atmaten Sidna Yusuf, acu s-nnan? Asmi s-d-ḥkan akk tamacahut-nni, acu s-yenna Yeɛqub ɛalayhi ssalam? Yenna-yas: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Muqel amek i sen-yenna: بل سولت لكم أنفسكم أمرا. D tanefsit i ken-ikelxen, فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Le premier crime i yeḍran di ddunit, Qabil imi yenɣa Habil. Akka i teḍra. Acu d-iḥka Rebbi subḥanu? Yenna-yas: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Wagi d awal n Habil i Qabil, i gma-s Qabil. Walakin mbeɛd Qabil, akken d-yenna Rebbi: فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Tkellex-as tnefsit-is, dɣa ixdem taxeṣṣart, yuɣal si lxasirin. U Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d lqaɛida ddahabiya: win umi tkellex tnefsit, ad s-d-teggri d nndama, u ad s-d-teggri lxesara. Win yeṭṭfen rriba, d tanefsit-is i ikelxen. Win yeṭṭfen rrecwa, d tanefsit-is i ikelxen. Winna yewten, d tanefsit-is i ikelxen. Winna yenɣan, d tanefsit-is i ikelxen. إلى آخره، إلى آخره. U Rebbi yenna-d: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. والسلام عليكم ورحمة الله.